Nnan-as zik, yal tazwara tesɛa taggara. N wass-a, nessaweḍ-d ɣer taggara n tesgit n Tizi n wass-a. Tasgit deg i neɛreḍ yid-wen, yid-kent, d imeddukal d temdukal deg i neqdec, ad neldi tawwurt xersum meẓẓiyen i tlelli n umeslay. Neldi tawwurt umbaddal n tektiwin n twacult yettaẓen ɣer zdat, i wakken di Tizi n wass-a ad d-tufrar di tmurt n Lezzayer. Deg uṭṭun aneggaru n tesgit n Tizi n wass-a, ad d-nessuter deg-wen uqbel kulci. Ad ɣ-tessulfem ma yella wanda necceḍ, ad ɣ-tessulfem ma yella wanda neɣleḍ, xas ulamma di yal tikkelt seg wul zeddigen i d-neqdec yid-wen, seg wul zeddigen i neqbel leryuy-nwen, seg wul zeddigen i neqbel tiktiwin-nwen, u seg wul zeddigen deg waṭas n tikkal i neqbel rregmat-nwen, xas ulamma jerḥet ulawen. Deg wass icban ass-a, ad nerr tajmilt abeɛda i kunwi d kunemti i d-iddan yid-neɣ si tazwara useggas-agi armi d tura, neɣ i 3 iseggasen yezrin. Ad nerr tajmilt meqqren i les sponsors i ɣ-d-iddan yid-neɣ, abeɛda ma d Newwara neɣ d Ṣṣumam i ɣ-d-ifkan afud meqqren i wakken tasgit n Tizi n wass-a tella di teɣzi useggas-agi yezrin. Ad nerr diɣen tajmilt i wid i ɣ-d-ildin tiwwura n uxxam-agi deg i neɛreḍ nessaweḍ-d tiɣri-nneɣ, d tiɣri n wid i ɣ-icuban neɣ tiɣri n twacult yettaẓen ɣer zdat. Tajmilt-nwen d tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, fell-akent, yal yiwen d yal yiwet iṭṭafaren i ɣ-d-iḍefren di tesgit n Tizi n wass-a. Tasgit n Tizi n wass-a ad teqqim akken ibɣu yili d tasgit-nwen uqbel kullec. Am nɛac ahat ma nedder ad nemlil di tegnatin nniḍen, ma yella ulac, neqqar-awen Remḍan-nwen d amerbuḥ s tezmert-nwen, kunwi ara yuẓamen s tezmert n wid diɣen ur nettuẓum ara. Qqimeɣ-d ad d-nini aḥuddu aḥunnu fell-awen, tajmilt-nwen d tameqqrant, ttḥadaret iman-nwen, qqimet-d, ḍefret-d, ur ttẓappit ara uṭṭun aneggaru n tesgit n Tizi n wass-a.